อตออีจองเนี่ยเซกุตินังจาจะไม่พ้นเยอะชะเดอดะนอยอไม่ว่าเนี่ยเจ้าหลีให้เต๋อยอดอสอต้นจอมห้องขางเกินดอท้องขั้นโตสอต้นจอมห้องขางเกินตัวสอต้นยอใช้ออปลอเปออจีเปสนเจ้าใช้ออปลอเปออจีเปสนเจ้ายอดอยู่ทู่ยอได้เจียเจียใช้หนอเอกูทอดเจอจงเนียจงจีจงพ่อจงยื้อในหลอมมอดกูกล่องนั่นนักด้านนักวะเกยเจจนจีดอนอมโมไปยังหมอกล่องอีจานแน่นี่ตัวนั่นอีตัวไม่วิ่งยาวตัวตัวไม่วิ่งยาวจานนั่นนั่นดอนนอเหนื่อยหายเตียยังเล่นดอกกูเจทออูเจกูมวยกูตัวสีเจเป้ปงตรงรถเตชมรอละเจกูเนี่ยเทกูสีดอกตรงกูยันหนูละเขียตาตัวหมดตรงรถเตชไทยเทตัวรถเตชมีการเดินนอละตัวนอกูชัวอีตัวเนี่ยรอกูปงตรงรถเตชมรอนะวิ่งยังมวยตัวตัวสีเจ้าตัวจีเราจีกัดตัวเราตรงเต้นเดินนอเจ้าอึกูป้องตรงรถเต้นฉมรอเจ้ากูเจอซาซาตัวเรารถเต้นฉมีการเดินนอเจ้ากูเจอเพิ่งหูหูสอนตรงตัวเรากูเหนียเที่ยตัวกูจะด้านโลละให้เจ้ากูซาซาตัวใช้เราปกกะอ่อนต้นตลอดต่อกูตัวจีอึใช้อึปล่อยตัวนอเจ้าคอยันฐานเต้นจากก้าหล่อมโมเยกูด้านลูกเราตื้อต่อกูตัวเนี่ยหลัวเทียดสีหลวงกับตัวอ้อโจ้แล้วนะเจกูเทียดรีทอดทอแล้วเจย้อนดอกถอยช่วงอ้อผากบล้อดอกกดจีนดอกเจแล้วเทียดรีหายตียอดรีเจเจแล้วมาอ้อนต้องตลอดต่ออื้อใช้ต่อปอนไล่เราเที่ยวเลยวันต้องเดินหลอดอื้อเจกูตัวจีอื้อเที่ยวเลยหมดสับผ้าถอดนอนหมดสับผ้าใหญ่เที่ยวเลยสับผ้าต่อนะใจกูหมดจำมองเครื่องเก่าเที่ยวอื้ออลังปอลังสับผ้าเตาที่ชีใจร้องเสียตาจ่ออื้อจะไม่หยอดตัวรอดตาเลยอื้อตัวไม่ตุ้นเจ้าเกียร์ซื้อตัวหมดเก่าอีช่องเลยฮะอื้อตัวหมดตัวหมดหน้ามันใส่หมดวัวตาเลยใจกูจอเสียพลอยเตียจะยังอื้อตัวรอแต่ไม่หยอดตัวรอรอไม่จมไม่หิตาเลยแล้วตัวเตาเลยเนี่ยเลยจีเจปวดเชื่อแล้วย้อนเลยจอเจอื้อตัวอื้อเนาะกูตัวจีอือเทลียอบไปย่อห้องไปย่อรถเต้เฉิมล่อหล่ออือกูวันละวันหลวงขังเกอร์กูตัวจีมาเนื้อกู้นอตัวซอต้องย่อหมูอันทอดละหมูเท่าเต้ย่อกอโลหมูอันเต้ย่อไปออนอนเต้ตรงยาตัวอู้ตรงนอเฮาย่อเล่นเด็กกูเจ้ากูกู้มัวกูกูใส่เต้โจเต้ดีเต้อู้เต้นอนจะหล่อหมูตัวหัวตั้งนาเจ้ายังวอลาวอลัวเจยังมวยเนี่ยมินจีเทียเจ้ายังอยู่อื้อปีนยองหงตัวเจ้พอลาถอก็ด้านลูกเราวอนต้องเติร์ตต่ออื้อเซอร์โทนอกูตัวจีอื้อเทียลีตัวเจ้าตรงรถได้จะมีการเติร์ตนอเนอะเจ้กูตัวจีรอเนอะกูไม่จะกูตีเนอะตรงตรงเต้นเติร์ตนอเทียกูจีอยากจะกูตีเนี่ยจีปลายยูแต่สิอยากจะกูตีว่าอยากตียูกูยูกูไม่จะจ้องเนี่ยเราตรงเต้นเด็ดนอเจ้าตัวจ้าเจ้ากูจะกูตีเดินมาแล้วหอยย่อแล้วโดยอีโลลาหอกูเนี่ยเที่ยวย้อนด้านลูกเลยเจ้าแล้วหอยย่อแล้วโดยอีโลลาเจ้าแล้วอยากจะต่อเจ้ากูตัวโดนเด็กกูด้านลูกเลยเจ้าตัวจ้าเจ้าตัวย่อต่ออีโลลีต่อค่ะเจ้ากูตีเลยเจ้าหูตัวเราอื้อไอเตียนอใช้อื้อปวดหมดใช้เลยย่อหมูนอเจ้าเราอยู่ปีนย่อหูตัวใช้ตัวหมดต่ออื้อหมดใช้เลยเจ้ารู้ชีเหินเดอร์มากูเหนียเที่ยกูย่าเราตาต่อวัดเต้นอ่ะแล้วมาเราย่อเราอยากอัดเต้กูเหนียเที่ยกูจีเที่ยย้อนด้านลงเรามาเราย่อเราอยากอัดเต้เจ้าเราตาต่อวัดเต้เจ้ากูเนี่ยเราจะให้ดอกกูไอเตียเมนใช่ก็ช่อมหมูย่อไอเตียหมูเจเจวาวหมูซึ่งเอ็กอนทอเป็นย่อเต้จอนอในตัวนอนี่อยู่ตัวย่อจอรุ่นหลีเจก็อยู่จุย่อเต้ที่หลีต่อเมนจีเนี่ยนะ
giờ cụ theo này khu đó cụ tổ chức hai tia có chỉ do lý giờ cụ chưa mua cho do giờ cụ tí là do bên nhau hỗn to lọ giờ là tỏ có sư ai có một sách cho cụ tí sư cho cụ chưa mua cụ tổ chức của hai tia ô linh đạo nói chê cho cụ tí là sợ do bên nhau hỗn to tỏ nữa chê ước cho cụ tí là mà lỡ nhớ đồ nhà cậu tê chê cụ tổ chức theo đi ở nhà nhau hỗn một đồ nhà cậu tê nó một giờ trâu giá cổ tê tò ở bên lúc mà thì trên này chợ hú là trâu cũ nơi tiệc có nhà cũ là chợ trâu giá cổ tê nó mua mua hoa lựu qua lại ê nó cho cứ tí là tứ cho cô muốn trẻ tới kho hoa lựu qua dối nhiên cho là chê nó cá hai tia nhớ trâu giá cá tê đó có là qua tê chán đâu cũ chạy cũ qua chị tàu ấy giờ có vật tàu nó chạy có vật co cho con thò nhẹ thế đa lâu lời nho cho củ nho đồ giá khổ tê nó cho củ mùa ho lử nó cắt trong ngoài thế thì tàu mình chỉ nhẹ cho con nho con đã co cho củ nho của bệ nó củ củ hai tia ô linh tàu lọ uo nó chạy thọ nó chạy củ nho củ đồ giá cá tê nửa nho nửa đồ khổ tê hồ la hồ lúa sợ tông sĩ thả sư ư dân hồ sợ tông sĩ thả cho xoắn nô tới chị nhớ lên đầu cụ về cụ nhớ rồi tọt tê sư của nó cụ nhớ là quật tê chị nó nữ hu thổ tư lo nhân tàu cụ thiết của hu thổ tư lo nhân tàu nữ tới chị nữ mà nữ mua ho lửa cho company chị dù do nữ lo ho lửa lo mà của thiết hu lái nữ sư nữ giờ mua quá ho lửa lo chị ứ nhẹ ra trâu sẽ khử nhẹ nha thầu nó ư qua ho lờ chè tứ qua cho đồ chi lô lì lợ chè nó cho cứ ti lo cho hai đồ ư hai tiề cho ư xa nhau nó chè có ư tông tông tàu nhau ấy thế là cứ tàu nhẹ thế họ cũng đang lúc là của hai lên tàu cho ư thế chè của xa thì giờ là chè chè tông tông tàu nhau gì ư thế là cho khách tông tông tàu đồ bay lô lì gì cho ư nhau thôi nó cụ tổ chức nhớ nhớ đồ nhà cậu tê nếu muốn quá ho lợn hai tiền là lúc chợ ho lợn thờ mà mua cho bon đâu bon chùa tao mua ho lợn cho chúng cho hộ nó nữa chơi cụ tổ chức chơi lên môn chi trời tu bon chùa nó tu bon chùa thờ hai tiền nếu tổ chức nhớ có tua tao ít lúc sống ta lọ nó sơ nó chơi cú tổ chức chơi lên một thả tổ bon chùa nó lo thả thả chạy cú giờ chụp bao lên nó lúc chi hở nó lo hôn lử lo cho chơi nửa cú hù sợ tông đầu cú ư cú chi thả nhớ đồ sợ tông hoàn đồ rồi tới chi cú giờ chụp bao cho hai tiền nửa thả tổ loạn gấu là ô già nửa thật thả tổ bon chùa nó giờ cứ đi là tới cho nửa mù nên đo tổ bon chùa đời nhớ mà nên đo tổ bon chùa đời bự ô nhẹ dễ chinh cả chị giờ cứ đi lo chờ hai trò của tổ chị hai tia sẽ có bộ nhẹ tổ bon chuẩn thật sự giờ có nhẹ chị vô nữ sư ai còn uống đón tới đâu có nhỏ sư tia cứ đi nếu giờ cứ đi lo tàu chắc chắn nó lúc ro là giờ trâu chỉ gì để nó cho nữ của tổ chị một tí tí tổ bon chuẩn thật là thia thầu non nữ chỉ đi cho chị tàu tổ bon chuẩn thật chị ơi cha tỏ ca nữ thả tổ bon chuẩn tỏ hàng lợi chị cú hu chỉ cho lấy nữ cú hu ở bên nô mà lấy tàu nữ nhồi râu chị cú hai tia có gì ôi cha cú hu chỉ tàu có ở bên nô nọ lợ nữ hai tia có bao nà cú ho lử li là có không nà bên bi gì chị trong đây có nhớ đồ giặc tên nữ có ai nêu tê yo thả phong ta nô lọ tàu nà bên mồ ho lử cho mi ca lơ không lợi chị lỡ như chị bố yêu thả phong lý chạy của thiết lý thả chị lại có nếu ta kê nếu tiết khó hóa lửa đó của ngân gó sư chạy ua thiết ua chạy của gia nhân chân nữa nó của gia xã hai tiền chơi yêu nữa hóa lửa thì tiết nó ta sẽ khó chân tiết lúc chị hở nữa nó hóa lửa chạy nữa phát một bước đồ thọ tổ bon chỗ tỏ chạy nữa thiết lý chỉ cả đó của thả chị nói giờ mua hai đôi tổ bon chùa hai tia sấy tổ bon chùa bỏ lú thiếp bỏ nhẹ nữa tia do hai tia lú thiếp nhẹ nữa nói chị
nơi yo mo kun do cho nơi yo yo to pon jo an da she to pon jo po ka on don da ro nơi nyo ye to pon jo ku hai tia yo nơi ka yo la to pon jo ye zao she yo an nơi na na ye wa ya nơi zao la mo shan la do nơi ya ku ti la ta hai tia nơi chi yo ku la te jo nơi yo yo to pon jo an da nơi ya ku ti la yang po jong ti shi ye nơi yo to kho hai tia cú tổ chỉ là ba cử ti đầu số mà là tôi chỉ trông nó về là tôi cho chơi số gì cho cử ti cú chỉ xa bố của tổ chỉ một chế là chỉ cú sẽ xa có của tổ chỉ nhỏ vậy nó là sao la rồi cho cử ti ta cho có cử ti nhân bỏ trong này gió gì qua chả mấy nô về của tổ chỉ chỉ đi hú là đâu cú nó này chỉ đi hú là đâu cú chơi gì à nơi hai tia có nè, cô hai đâu có ai ư cho một chế lời dọ. Ư cho một chế lời cho mấy nhỏ là tư lo ta, nhẹ tư công nhẹ lợ. Ư tổ tôn dơ lò tư lo tư cổ gì cổ cho xuống nó lợ. Ê ư mà đi xa nhẹ một đôi gì nữ, ê một dối nhá đôi nữ sơ cho cả lẹ. Như hai tia ư một chế rổ nó ná, chế lửa rồi chế ư chỉ lấy tô đi lợi nói con nhà nó chế của xa hai tia cả lẽ ư cho một chế lợ. Cô hai tia dô lên tàu ế ư dô trạc án tàu nông tàu nhó đô nó. Ê dô hai tia nhó nó chế. Đã lúc là dô cho tàu ư chế dô tàu gọi đã lúc là trạc án tàu nông tàu cho ư nhó. Cô tôi chỉ cho hai tia tàu là tàu nó có gọi đã lúc là trạc án tàu nông tàu cho ư nhó lì bê lô lì lô cho lô lì gì. Chè nó cụ thiết này hay cho cụ đan lâu là chè là sợ cho các tông tông đó ư nhỏ đồ thiết chè ban đó thả lên đó ta tỏ can đó chè mới cho cụ tổ chỉ cho các hồ đó cụ tổ chỉ hay cho cụ hay tiề con nhỉ cụ hay cho con nó nhớ ư rồi nhớ rồi trong tên đó nó mà nhớ gọi đan lâu là ông tông đó cho ư nhỏ là sợ ông bỏ lại thiết chè cú lò sẽ la cho cú cho cứ ti ta lợ cú cho cứ ti lợ hay tiền lợ ua lợ lợ những ua chỉ lại thiên do có ua to mà do chủ yếu của mày do ít thu pon chùa ít thu pon đầu tư mà còn nếu ông tôn đạo cho cú nho mà thiếu ua lại nọ chế do hay tiền có ua nè có ua tàu lúc sẽ lo nọ chế chế cú muốn chế thu pon chùa pon đầu yếu cho còn nếu ông đông thở đâu của nhau nữa, ê nhau nên thở co sẽ co cỏ đan lâu lợn uo lợn hoa trà. Hồi giờ ai tiệt tỏ cá, cụ mồi uo tới thu bón đâu bón rửa tư, ông đông thở đâu của tiệt ta lợn co cho đông thở hoa chỉ tiệt lợn. Cụ mà họ uo đâu co nhau ai sẽ bỏ tàu co nhau co nè. Lúc xưa họ cụ nó, cụ tổ chỉ hai đi nó đâu cụ uo đâu cụ lúc xưa bông thà. Cô hai đâu cô tôi chỉ hai tia có chỉ còn được có đứa trẻ chỉ sẽ ta là nó em nó ôi cha có hai đứa chỉ có mà em bây giờ có đứa một thả tao bón đâu bón chùa là nó hiểu ôi cha có hai đứa có đâu cô cô tôi chỉ thế là hai đứa nó đâu cô nó cô tôi chỉ hai tia có nè cô hai đứa có vẫn do đi có hai lần cô lo nhớ đồ nhà cô té nó về cô tôi lo thả tới thu bón chùa là nó tu bón chùa nó nếu cô hai tiếc của cả nhỏ chạy nên ôn tông thở đâu của nhỏ nó chạy tới rồi đi chào lần chơi của yo yo tu bón chùa nó xứ của chị trả cá một trăm lọ tê là nhớ hai tiếc có xả nhỏ đâu trong tê thở nó chạy có đá luôn là ôn tông thở đâu coi nhỏ họ nhớ có chị xả nhỏ chạy có trả cá một cái chế là xứ nó họ của chạy của chị mù là cô tôi chỉ chơi lên hai lên nó đâu của ta thầu nó của nhau nhau sẽ ta cho cô hai tia có gì nó ấy giờ hai tia cho cá mồi chị ơi lăng mồi rồi nho chị ơi lăng nho sư ta gì chơi của chị bố có vô lăng tư ở có gì ấy ôi cha ư to ôi do cả tàu nhẹ sư ôi cha thầu cứ chơi để giống mỗi lúc đang thổ lên nó chơi của chị bỏ rong lên nó nữa ấy giờ có thả tàu lồng câu lờ lò cả lìa ta chỉ mất cho chơi ấy có cho cán lò cho ư sa la đồ đan lâu lời xe do dồi nhau nó dồi ổn tông đờ lì chà cô sai thì có đan lâu lời ua đồ ư nhau sơ nó ấy chỉ tha mù có bọn chùa lời dồi bọn đâu lời ua đồ có gì có cho cán lò cho ư sa la đồ đan lâu lời cho thầu cô hai kia lo lù nó bông thả sơ cô tụt xin bao tờ đâu cơ
cú tôi chỉ ai tiê, cú tôi sẽ la đồ dẫn hoàn toàn đỡ ta rồi nà. Đang lâu rồi, ô lâu rồi, ô chỉ lai đồ cú nà. Chị hẳn cưng cầu lâu chú ô tàu đồ co sớ, hỏi cho cú về lâu ô chỉ tàu nà. Chị cú hai đồ co nà, sẽ la thế chỉ xa lâu yên ba chỉ tàu nà. Họ chân thế chùa của tôi sẵn la đồ cho cứ ti ta là lợi dân hải ta đồ cụ lợi hải tìa. Yêu cầu ở tàu nông đợi đồ cụ nhau chạy cơ của một dưới thu bọn đồ là do bọn chùa sơ mà thiêu lại nông đợi đồ cụ nhau nọ. Cô tôi chỉ ưu sĩ chà nhá đồ rộng đợi ta của hải lọ nữ trí to tàu, nữ hải lọ của trí to tàu. Chạy chạy lên mô lô sở tông khứ lợi chạy của nhau nhau sẽ ta rộng. Chị cũng là quá trò của đàn lâu thế của nhẹ lâu hai tìa. Ư tùa nó chỉ hòa tùa ổ cả ư lưu năng bùa. Ê vì yô nhớ rô tế chấm đó là giật giò nhẹ ư tùa một khứ nhẹ sư ôi chà của tổ chí chế đi hài lên nó. Quá quá đồ đàn lâu là ta chế ôi chà tàu áp bê nô trò tỏ ca sư chế. Của tổ chí là cho cứ tì tui cho của tổ chí mù hài tổ bọn chuẩn tờ. Chạy tôi mùa yếu tổ bọn chuẩn đó cho cô tổ chí ta nữa. Thôi nó, cô tổ chí chạy đi chỉ cả hô tố lên lời chê giờ cho đâu cho cứ tí lời hô tố ít sọ tông ít phòng tố mùa cho cô tổ đá lô lo. Chạy tôi mùa cho sọ đó cô tổ đá lô lo ai tìa, cô tổ chí yếu nè yếu lờ. Ê có hai trò cho ô năng ô trà thế, có hai trò cụ. Đó nó, yếu tông cho mong kháng cơ. Ê yếu hai tìa cụ ô tàu lô xe lo, lò có cụ nhó cụ ô nhẹn lo, ê có đá lô lô ôn tàu ôn tàu trò cụ nhó. Ê yếu hai tìa cụ ô chỉ tàu lô xe lo, lò cụ tổ chí yếu bó nhẹ lời thế thế, chế yếu cụ ô chỉ tàu lô xe lo lò cơ, cho chê ư nhẹ mù nhẹ. Chi bê sồn trào. Cho cứ tì lờ, giờ chê đê hô lên nó tốt rồi cụ cho đá lô lờ ta. Cú cho đá lâu rồi mà đi hãy khai đâu cú chê cú cha số lọ qua sư cú qua dòng thâu nó cú đá lâu rồi hãy đâu cú hãy tiề sẽ cú cho tế lì chà nhớ hãy tiề cú cho sa hãy tiề chê cú ôn nhẹn lo nó lọ chê đá lâu rồi mà ôn đón đợi đâu cú nhó ê ôn đón đợi tiề nó chê cú mà muốn đó cú tổ chí nhó ta sử dụng tàu một ôn lúc năng nhẹn lo nhẹ dầu chê khó nó chê nhớ đợi cú chê chỉ xe sư nó nó. Thôi nó, cú mơ xa xa, chè cú tù tù xe là cú tù xí cơn gạo lợi cú xa hai tía ôi chà nó lúc xe phê ôn lo. Ê nữ hai tía nó mô trô giá gỗ tê giá mô hoa lỡ sư ôi chà thổ cơ nà hà. Nữ chê đi mô thả lòng gâu chê đi mô dô nhẹ dâu lợ. Cú tù tù xe cú qua dầu cú thê lê khu đồ đá lô lợ hai tía. Bồi chơi giá cú tù xí tù dô nhẹ dâu lợ chê gọi cú tù đá lô lợ. Yêu hải tiệc cho cụ ti hú tôi chạy gọi đã lâu rồi khu trâu hải tiệc của chị yêu của tổ chị lợn thia. Thôi nó chạy mấy nô cho cụ ti lợn thia li hú trăng á tôi một trâu đã lâu rồi hải tiệc sẽ cụ tế li trả trâu à đã lâu rồi. Đã lâu rồi thia li khu là do tế li cụ cho lù cụ hải đợi ta đâu cho cụ ti. Chị mới nu chị giờ mới cho nâng sơn rề lò lò giá cổ tế lò chị của tôi chỉ chỉ lên mua tới khó nhia cho nâng sơn rề lò ngàn lò hai tia khó nhia đó chị mua cụ xa một trong nâng cha ấy của tôi chỉ chỉ vô cụ lợ nó nữa chị của bỏ của tôi chỉ khó nhia đó ta của tôi tu sẽ cơn gạo ít cho mẹ phong dư. Ôi cháy suy hồ sư, tôi cho nó trong tên đợt nó lúc đang chạy lại bỏ cho bỏ chú ta. Cô tổ chí ư chạy lại xin trâu nhớ trọc hòn tờ nó, chạy cô tổ chí chạy lại mùi dô nữ tổ nhẹ dâu lợ. Chạy cô đã lúc đó chờ xa la trọc của hai tìa, tôi mê mỏ nhớ tờ co sư, tại sự nó dẫu dì dô nhẹ dâu lợ. Nhớ hai tìa có xa hai tìa có dô trọc á mùi đô tế chồng lo lọ. Cả chị nhó có cho chị hờ, nhó nhó cháu thổ thư có chị xa nhó lợi chế có một con á. Hồi dù có xa hai tìa nó, chế bê ổn tông tạo trọc có chế bỏ lại trọc có nhó. Dù hai tìa ổn tàu là hai giả rông, dù ổn chị tàu là có mà đi trọc ám một trong loa tê nó chế bê ổn tông tạo trọc có nhó. Chế của nhó nhó xe hờ, cụ thế liệu hồ sở tông một trọc của gió tú gió nha, gió anh xài gió vô nhá đồ tế chồng lo. Chị là cô hai đô cô hai tia cô nhẹ có tới một số thì có lợi chị
cái chuyện còn đã lâu rồi ông đang đợi cho coi nhau sẽ coi nhau có bây tư nó nhà ông nhà năng này nó lại chỉ có cho nhau sẽ đồ bê cho có cái chuyện nhau có sơ chỉ cụ thể là một thọ có cụ đã lâu rồi ba ông đang đợi cho cụ nữa rồi cụ khen đâu cho cụ ta chỉ cái kia tỏ cá nó kia chỉ tỏ nữa họ kia chỉ tỏ nữa nó bây ông đang đợi một giờ mới cả là tới tôi hay tiền là đi này là chỉ cả họ là chỉ cả nó do hay tiền cụ đã lâu rồi chủ yếu cho nhà cho nổ sư tôi yêu ở đâu đón đợi cho cô nhỏ, yêu cô nhảy thế cô chính cái hoa. Tất nhiên cô nhảy thế cô chính cái họ nói nhẹ là sư chị. Gọi là lỗ hàng lần gọi nói nhẹ sư chị cái hoa chỉ lấy đón đợi cho cô nhỏ. Chị thổ u cô nhảy là tôi lối thế chậm lo tôi cô nhảy thế cô chính cái thế đi tặng cũng bay cho họ chọn đón đợi chị sư. Họ nhớ lên đợi đã lâu thế cho nhà lo về lo với chị tặng lo với chị. Một cũng bây giờ cho họ là tế bao vả lì. Chị lỡ cháu, ô nông tờ mô chê, ô chị tò, mẹ cả lỡ tế tuổi thì mẹ cả lỡ chị cho chạy. Cô nhá thế cô đã lâu lỡ cô hãy đọc cô hãy tìa mẹ mộ tại chị nông ô chị lại lỡ. Chị hãy chị hãy lỡ dấu gì tới chị yếu cơ lỡ chị có chị thả luận đó. Thả cho nhị thốt lỡ sẽ cho thốt lỡ bò mô tế tuổi lỡ họ yếu cơ ấy sẽ là bò cả ông nông tờ cho coi nhó. Lỡ giờ tờ lúc chơi gì lên nó đâu cô lo lúc chơi tờ năng bỏ hai tiền của chị mua gì lỡ năng cô hồ sơ tông tôn đó của thà nó lo cho hồ tôi đâu dù cho dù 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 chơi cho chơi nên lo lỡ sư cho lo ê ý nhu lo dù lên tờ ở bên sông cho bao chi sông chơi dù sai dù lúa lo lúa họ chỉ sai dù dù lỡ thia trên thế chỉ nhỏ nhỏ cơn gạo ý cho mẹ phong dư của tôi nhỏ nhỏ chị ôi cha mấy giờ chị của sợ mua của tôi nhà là mấy tôi đang lâu cứ ti tôi đang lâu cứ ti đờ nè cô chẳng lo thia ta chỉ chịu mua cho mong nè tôi bao nhẹ cô tôi ta lâu năng cho xe chị lúc trên đờ là mua nè tôi bao nhẹ thâu cho lọ ok chị đắt khổ chị của nhà gạo của cho của chị bé của mụ bây tôi một cậu này tôi bao nhiêu đã luôn tặng ta chạy tọt cán đầu bé lò một chế lợ chạy tới rộn chơi của nhà thật thà của kia trô của nhà tôi đã luôn đó nó chạy mới rô chạy nơi theo lê hù tôn đó của thà chạy thọ nó ướt sợ xí thà lò một chạy mua tôn đó rộn này của tôi đón đó của đã luôn là lúc chạy tôi sai của chị ước xin xin thả tô ở bên du lịch đó tọt cá chị nên thiết lại hai trâu của hai tiệt với của cả nó chị chơi nên vô của cho nên quan tâm tới trâu của sếp bỏ lấy trâu của nhỏ nó nữa của thiết lại té hai tiệt do lại chị vô lời vô nó chị nên thiết lại tôi rằng của cho nâng cho trả lỡ chị nên thiết lại vô của thầu nó của thiết mà vô của tôi chỉ nó chị nên mà lấy biết khen đấu trâu của cú tôi xin đỡ nó chị nếu tôi bỏ nhẹ thế nên gỡ cú quấy lô ta la mua rau mỏ nó thế chị gỡ như nó vì phun gỡ cho nhẹ một trong đà stay đi xin nó chị nếu cú thấy tôi nên ôn la ôn lùa lên đỡ chị nếu cú ôn đón đỡ cho cú chị u u tỏ cá nó cú mong mong thế chị cú ở lại đón đỡ cho cú nhớ là chị nên nô nè nó của cô chẳng yêu của tôi chỉ nó ê ước cô chẳng ô lô năng nhớ đồ giá cá tê nó quên tôi rồi thế nó họ nhớ lên thật của tôi chỉ à những cô xả cái nó xả nó chị cô nói thì nơi tôi nhảy yêu cô quan tâm tới cho nơi chị trong đi cô quan tiền lợi thế nó ê nó cô tôi chỉ ước lô năng nó chị cũng mới thật thà hay thì ước lô năng chị tôi sao đó trong tên đợt này ư lô năng chơi lấy tô bùa ta trò lô tế chờ mẹ càng đợi nò ý chờ mẹ phong dư ê thổ tô lô tế chờ mẹ tô chê nè xa hai tia tô một khứ nha ê khó tô nhẹ ô lô yô trò ca mô trò lô tế chờ mẹ ê mà lý cho tê nhẹ xe mô
我话我姐有有那都，哎，搞了八道灯没鸟事那了。我家都做了种灯的呢，哎，只找了有路些啥？哎，你多么路呢？能坐大走路得就没干的呢？你这里木我你一路能了，一种没朋友。哎，你路呢？呢，古木有古多子呢？那古路路古更高天，但是。你老我老能年在到这真大，那么一把没用，过去一把没用，用着得钱了。要领的古多子，见那么要到那多年要搬砖的，那多年用的些妹妹，大少，那多年用的一直干的晒黑夜么着，古家没用，用着么得嘞呢？古多子的，那要我拉我干呢？还爹了要着牙口袋摸摸好了我那要我拉我嘎口口。但是去到夜白这老老那都年要一直不能杀错一口夜摸着古家没有要着落袋呢。这一口口了古家没有了呼多着古大理事搞古三夜大理摸着老师。这古年摸古一把没有啊古都知道呢都年落天能够摸一都没有够天。好古多子嗯但得呃也没有用着得钱了呃莫着都没有用着得钱了天。这种呢可得了人间中有事哎有三百只了天都是有几三只。你带大家多事哦哎你有些更高呢那都要着中等的那老你有些行。莫刚路些和古海着古年天那古家大路了还得啊。我呀，头辈就要到地球了，哎，有年去报道在给去年，有早年头都也做人户，但是到到过年了，还得过三年了，哎，又还得融了三刀了，也有雇佣些融得了三几刀了，也有加多些到了天。但是古多年年里那些，但是那古家没有了，待年多嘛。古马里包海的都可捏可捏担保天中带的那一莫弄给担保诶。可到北这了要了天给万给这大事提带弄带给大。诶都可知道一口街了有种车成八呢没有要了带成了。有种车有带那餐那热天咯接了这接下来的有多少带成的那了接。一考考了好多天嘛三年大热么中老师。哎我路呢要要些更高呢一种没朋友。结果么古路呢老呀古然呢呢他他要老么少林呢。哎都没问要古么个人没那呢。要老么他他天别别少林呢了那么。哎，古头我中等到找个人没那能的呢。耶，古头我中等找着一种年纪个的能家，要没朋友舍得。我那着老么多古工都没温柔，人没那能老么少哩那了。哎，头个呢，古话贴也是爱的。你就有老公古叫那能那能玩到手了也当得了吗哎被玛丽找个心机也找让那能有老当得呢哎要容呢。